Pasian a um lo khat in Pasian om hi hong ci thei ta, tua tawh a kicing mah diam? Jesu a san ding kisam cih lamsang kilim gen beh nawn lo lel mawk a. Hih tawh kisai Pasian a um lo khat in ah Pasian om hong cih theih ziauna pen, Kha Siangtho nasepna khat mah zong hi kha in cin, ahi zongin ah tua ciang kicing lo hi. Bang hang hiam kicing lo hiam cih leh, Pasian om hi cih ciang kicing hi leh Topa Jesu hong pai sese kul lo ding hi. Topa Jesu hong pai ma in ah zong mite in ah Pasian om cih a um tampi tak om a, ahi zongin ah tua kicing lo hi. Tua khit teh Lai Siangtho i et ciangin ah Pasian hong kilakna nam tuamtuam ah om hi. A diakdiakin Late 19 bang en lehang, hih Pasian pen vantung, leitung, ni kha aksite Pasian a bawlsa nate tungtawnin ah hong kilak a, tuate tungtawnin ah mite in ah, aw, hihte a bawl om ei, Pasian om ei cih khat, mite in thei thei uh hi. A thei nuam tuan lo, ahih kei leh thei pian ta leh a um nuam tuan lo zong tampi tak om a, ahi zongin tua Pasian hong kilakna tungtawn a Pasian a thei zong tampi om hi. Ahi zongin Pasian hong kilakna lian pen kicing lo hi. Tena i gen mah bang kicing hi leh Topa Jesu hong pai sese kul lo ding hi. Rom a lian 1na sungah en lehang, a diakdiakin ah, a neu 20 panin suk lehang, Pasian hong kilak in ah, hih ni kha aksite tungtawn a hong kilak bek hi loin, i lungsim, i conscience mate, i lungsim tawng mahmah zong Pasian hong kilak hi. Mihingte ama lim le mel suan a hong bawl ahih zah khat in ah, mihingte in Pasian thu za ngei ta kei lehang, Pasian cih khat, a man a man lo cih khat, sep ding sep loh ding cih khat pen i lungsim tawngah a kithei ahi hi. Gentehna in Pasian thu cikmah hun a za ngei ta kei leh, mi om muang khat va thahna pen kuamah in man sa tuan lo hi. In a thatte in man a sa phial zongin a kithat, a kithah lam a theite in man sa lo. Bang hang, mi thahna hoih lo hi, mi na guksak hoih lo hi, mi zawhthawh thu tawh mi na i suh hoih lo hi. Tua danin a hoih, a hoih lo pen ahi ciang khat mihing lungsim sungah theihtheihna Pasian hong guan hi a, tua zong Pasian hong kilakna mah hi-in, ahi zongin ah Pasian, tua ciang tawh tua a huam a Pasian hong kilakna, Mangten general revelation ci-in ah, tua general a huam a Pasian hong kilakna ciang tawh kicing lo hi. A tamzawte bangin ah tua Pasian a huam a hong kilak hi napi, Pasian khat om hi cih kithei napi, a tua a Pasian pen hih hi ei ci-in milim bawl uh in tua milim pen bia vet se uh hi. Pasian om hi cih thei. Tua Pasian tanga milim bawlin milim bia. Rom a lian 1na sung bangah pawlkhatte in ah tua Pasian mun suankhia in ah a bokvak ganhing lim khawng, ahih kei leh mihing khatpeuh lim khawng bawl uh hi. Pawlkhatte in amau i ci le sa lunggulhna pen Pasian dana nei in ah, Pasian suankhia in, Pasian munah amau ci le sa lunggulhna koih hi, a cihna zong om hi. Tua hi-in mite in ah Pasian hong kilakna pen a tawm a tam thu khat ci ni, a thei lo taktak ki-om lo a, Pasian pen om hi, a kici thei vive ahi hi. Om kei a ci tentante in ah zong a thu khat pan a up nop loh man uh hi a, sia hi pha hi ci a khen thei limlim uh ahih manin ah, a taktak a hi ci a, a san nop loh hang, Pasian a sungsim tawng taktak khat vuah bel Pasian om cih khat pen a thei uh ahi hi. In ahi zong dotna pai kik lehang tua Pasian i hong kilakna, Pasian om hi cih theihtheihna pen, gupna ngahna in ah a kicing hiam? Bangci-a Jesu thu kigenpih nawn lo hiam cih tawh kisai ahih leh, dena gen mah bangin kicing lo hi. Tua ahih manin ah Jesu thu mah i genpih ding ahi hi. Thuciam Thak sungah Sawltak lian 10na en lehang Cornelius a kici galkap mang khat om hi. Kum galkap za-uk hi in ah, Rome-te hi in Pasian a kihta le thunget a hat mahmah khat hi. Pasian kihta thunget hat, Pasian nakpi taka zong le, Judah-te bang nakpi taka a huh khat hi a, i ci et lehang mihoih mipha, Pasian bang hi lehang vantung gam i tunsak luat ding pa khat ahi hi. Ahi zongin ah, Jesu Khazih thei nai lo ahih manin Kha Siangtho hong ngah nai lo a, nungzuipite va pai in ah tua ciangin ah Kha Siangtho hong ngah thei, amah le a innkuante tawh hong piangthak thei uh ahi hi. Tua dan mahin Sawltak lian 19na en to suak lehang bang kimu thei hiam cih leh, tuiphumpa Johan i nungzuite zong kimu thei hi. A mawhna uh kisik ta, Messiah hong pai ding cih thei uh. A mawhna uh kisikna lahna a Johan, tuiphumpa Johan in tuate tui na phum uh, na phum. Tua hi in tui pen kiphum khin uh, Pasian um lua uh, ahi zongin Jesu thei nai lo hi. In a nungsangah Paul uh hong pai in ah, tua tungtawnin Jesu hong thei uh, hong piangthak uh ci ni, Kha Siangtho hong ngah uh ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu thu mah, Jesu min mah, Jesu hong gupkhiatna thu mah i gen tangtang ding thupi hi. Tun gentehna in ah Kawl biakna a biate, a Kawl biakna a umte bang tawh i kiho ciangin ah, ei, no a zong hoih, ko a zong hoih, hoih tuaktuak ei, ei a tuaktuak zat ding hi, hong ci pahpah uh hi. Tua hi lo hi. No a zong hoih kha mah inteh, hih hua zong hoih kha mah inteh, hih zong hoih kha mah inteh, a hoih tampi om hi. Ahi hang Jesu lo tawh gupna kingah lo ahih manin mah ci tangtang a Jesu thu mah i gen tangtang ding. A nai a gamla ah, mate, a za ngei nai lote tungah zong Jesu thu mah va gen tangtang a, a za khinsate tungah zong va gen kikkik a, Jesu thu mah, hong gupkhiatna mah i gen tangtang ding a thupi ahi hi. Bang hang hiam cih leh tua lo tawh gupna om lo hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua hi in Jesu ngiat i zak kei leh, Jesu ngiat i kigen kei a leh, Sawltak a lian 4 a neu 12na om mah bangin ah, vantung leitungah, maw, vannuai leitungah, hih mun khempeuh ah Jesu min lo ngal gupna hong pia thei, hong gumkhia thei min dang om kei ci hi. Tua ahih manin ah Jesu min lo ngal min dang om lo ahih manin Pasian om hi cih theih ziauna ciang tawh kipiangthak lo, vantung gam kitung lo ding hi. Kitung ding hileh Jesu hong pai kul zenzen lo hi ci-in ah tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.